Аламай күн сыламынан ытыктабыллаах Сахам сирин олохтоохторо! Барыгытын саллар чаҕылхан дапсыырдаах, сүллэр этиҥ ойдуо тыастаах атырдьах ыйыгар үктэммиппитинэн Хаҥалас улууһун дьонун-сэргэтин ааттарыттан истиҥник эҕэрдэлиибит! Өбүгэлэрбит этэллэринэн, ирбэт муус үктэллээх ийэ буор ортолоох, эҥин дьикти кырыстаах ийэ дойду айыларыгар ыарыы-сүтүү төрдүн ыраастаа, ымыы буол диэн аан дьаһын тойону абырал буоллун диэн айыы оҥорбуттара үһү. Кини саллар чаҕылҕан дапсыырынан сүллэр этин сүрүнэн сиэмэх кэптэри тыаһаан, ууһаан үүртэлиир, кыйтыыр эбит. Ити иһин аан дьааһын айыыны былыргы сахалар этиҥ таҥаратынан билинэллэрэ. Бу ый саха халандаарынан атырдьах ыйа, айыы үөрэҕинэн аан дьааһын ыйа. Кини суолтатынан буолар дьиҥи харыстааһын. Бый бэлиэрэ таҥарата аан дьааһын, ойуута дүҥүр, суолтата дьиҥи харыстааһын, мала кыдама, тыаһа ойдуо, үүнээйитэ үөт, көтөрө кус, кыыла куобах, аһа сир аһа буолар. Онтон тыла алыас диэн. Алыас диэн ыраастанар тыл буолар. Бу ыйга төрөөбүт оҕо майгытын-сигилитин сырдатар эбит буоллахтарына, дьэ, истиҥ, сэргээҥ. Халлааны кытта сибээстээх буолар эбит бу ыйга төрөөбүт оҕо. Сырдык өйдөөх, күүстээх санаалаах, эрчимнээх, дохсун, олус өһөс майгылаах, баҕарбыт санаатын ситэн тэйэр эбит. Кыыһырдаҕына иннин биэрбэт, охсуһарга да бэлэм буолар. Санааҕа-онооҕо ыллардаҕына, туора дьоҥҥо биллэрбэт, ытыы-соҥуу сылдьыбат, оргууй сылдьан дьылҕа хаан салайыытынан аһарынар эбит. Эйэтэ киирдэҕинэ элбэх кэпсээннээх, көрүдьүөс, ис-иһиттэн үөрэр-көтөр, иччилээх түүллээх буолар эбит, өтө көрөр дьоҕурдаах эбит, батыһа сылдьар иэйэхситтээх, онон идэтинэн үөрэннэҕинэ үчүгэй эмчит киһи тахсар эбит доҕоттор. Дьэ билигин аан дьааһын тойону олордоммут. Ис эйгэбитигэр иҥмит сиэмэх кэптэри дүҥүр тыаһынан үүрэммит, тыыммытын уһатыаҕын, көхсүбүтүн кэҥэтиэҕин, харахпытын сырдатыаҕын. Ис турукпутун ыраастанан, сырдык сыдьаайы киллэрэммит, алгыһынан арчыланыаҕын. Аан дойду артыыта күн сирин сүргүөлдьүтэ, дьиҥи килбэтээччи, көлдьүнү көтүтээччи, кубулҕаты үтэйээччи, тыыны уһатааччы, көхсүнү кэҥэтээччи, айыы быатын туттарааччы, хараҕы сырдатааччы, уордаах дьаһабыл, буура дохсун, аан дьааһын дьаа буурай, сүрдээх кэптээх сүҥ хаан эһэбит бэттэх хара мичик гын. Сарҕаһыттан тэһииннээх айыы хаан аймаҕар көхсүттэн көнтөстөөх күн айыы дьонугар дьиҥи киллэрэн кулу диэн көрдөстөхпүт, ааттастахпыт буолуо. Чэ билигин бары аан дьааһын күлүүс тылбытын тылын хатылааммыт, көрүөлэннэхпит буоллун. Илиигитин өрө ууннарыт, күн тахсар сирин диэки уонна мин тылбын хатылаан. Туора тарбахтаах тарпатын, туора тарбахтаах тарпатын, туора тарбахтаах тарпатын, кэлтэгэй хамыйахтаах сомсубатын, кэлтэгэй хамыйахтаах сомсубатын, кэлтэгэй хамыйахтаах сомсубатын. Биһиги бу ыйдарынан туомнаах сыһыарыыбытыгар биһиги бытыгар олохсуйан олорор тарбахтарыгар талааннаах норуот маастардарын, айылҕаттан айдарылаах ырыаһыт норуот ырыаһыттарын, самодеятельность кыттыылаахтарын билиһиннэрэр, сырдатар идэлээхпит. Ол гынаммыт биһиги бу фондабытын хаҥатар сылтан ити сыһыарыны киллэрэн биэрбиппит. Онон дьэ билигин хайа бэйэлээх үтүөкэн дьоммут бу ыйга күн сирин көрбүттэрэ билсиэхпит. Александр Андреевич Никифоров Атырдьах ыйын 12 күнүгэр 1948 сыллаахха Орджоникидзе оройуонугар Булгунньахтаах сэлиэнньэтигэр холкуостаах дьиэ кэргэҥҥэ төрөөбүтэ. Хаҥалас улууһун уонна Саха сирин норуотун маастара, үлэ бэтэрээнэ, 4 сыл Хаҥалас улууһун үөрэҕириитин эйгэтигэр үлэлээбитэ. Бастакы президеммит Михаил Ефимович Николаев аатынан Азия оҕолоро омуктар икки ардыларынааҕы фондатын гранын кыайыылааҕа. Бастакы Малдьаҕар нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо. Саха Республикатын культуратын туйгуна Виктор Гаврильевич Григорьев 1905 сыллаахха атырдьах ыйын 22 күнүгэр Улахан Ааҥҥа күн сирин көрбүтэ. Хаҥалас улууһун культуратын бэтэрээнэ, Төлөн эр дьон вокальнай ансаамбылын кыттыылааҕа, салайааччыта, чабырҕахсыт, алгысчыт, ырыаһыт, өр сылларга Булгунньахтаах кулуубугар директорынан, художественнай салайааччынан үлэлээбитэ. Атырдьах ыйын 16 күнүгэр 2013 сыллаахха олохтон туораабыта. Билигин Булгунньахтаах Дьиэрэй ырыа культура киинэ кини аатын сүгэр. Фомин Алексей Юрьевич от ыйын 10 күнүгэр 1990 сыллаахха Өктөм нэһилиэгэр төрөөбүтэ. 2021 сыллаахха ыытыллыбыт Таатта Харбалааҕар Төрүт ситим үһүс республиканскай фольклор күрэһэр Фоминнар дьиэ кэргэнэ олоҥхоҕо кыттан төлкөлөөх түһүлгэлээх күүстээх тойуктаах олоҥхоһуттар анал ааты ылбыттара. 2022 сыллаахха Былатыан ыччаттара өрөспүүбүлүкэ эдэр ыччатын хамсааһынын чэрчитинэн ыытыллыбыт Платон Алексеевич Ойуунускай Дьурулуйар Ньургун Боотур олоҥхону бастакы чааһын ааҕыыга Хаҥалас ыччатын аатыттан кыттыбыта. 2023 сыллаахха устар ууну сомоҕолуур нэһилиэгим дьоһун дьоно олоҥхо декадатын иһинэн улууска ыытыллар күрэскэ үһүс бочуоттаах миэстэни ылбыта. Быйыл улуус иһинэн ыытыллар Өбүгэ быстыбат ситимэ фольклорнай фестивальга оһуокайдьыттар күрэстэригэр кэскиллээх этээччи анал ааты ылла. Макаров Николай Исаевич Дэгэрэҥ ырыаҕа норуот ырыаһыта, баянист атырдьах ыйын 5 күнүгэр 1970 сыллаахха Улахан Аҥа күн сирин көрбүтэ. Араас сылларга республикатааҕы, улуустааҕы фольклор күрэстэрин, өрөспүүбүлүкэтээҕи дэгэрэн ырыа күрэстэрин кыайыылааҕа, өрөспүүбүлүкэ баянистарын, гармонистарын ассоциациятын кыттыылааҕа, Аркадий Алексеев күрэһин лауреата, Христофор Максимов аатынан күрэс Гран-при кыайыылааҕа. Светлана Давыдовна Ксенофонтова от ыйын 22 күнүгэр 1982 сыллаахха төрөөбүтэ. Элбэх оҕолоох ийэ, кэргэнинээн Владиславтыын самодеятельность көхтөөх кыттыылаахтара. Бэйэтэ уйулҕа үөрэхтээх буолан оҕолорун иитэригэр бу үөрэҕин туһанан хас биирдии оҕотугар ураты сыһыаны эйгэни үөскэтэр. Бэйэтэ туойар, оһуокайдыыр, инники кэскиллээх оһуокайдьыппыт буолар. Бүгүҥҥү биэриигэ кыттыыны ылла Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Хаҥалас улууһун бочуоттаах олохтооҕо, Эркээни эдэр сааһа үҥкүү народнай ансаамблын тэрийэн күн бүгүҥҥэ дылы үлэлэтэ сылдьар ытык киһибит Василиса Егоровна Романова. Дьэ, аныгыскы биэриибит идэни иҥэрэр Улуу Суорун ыйыгар, балаҕан ыйыгар көрсүөххэ диэри.